Verse number 11 a hi tekeni 11 ntsena loko ho teka verse to tala ni nga ka ni nga heti yona yi hlayeka hi ndlela leyi Timotiya wo sungula chapter 1 verse number 11 yi ri dyondzo ya kona yi yelana ni evhangeli leyi vekiweke emavokweni ya mina leyi twarisaka ku kwetsima ka Xikwembu, xihlovo xa mikateko. Vo ni tlhela ni yi hlaya nakambe. Vantshwa yi khomeni hi xilungu kwala mi ta hi hlayela yona. Dyondzo ya kona yi yelana ni Evhangeli leyi vekiweke emavokweni ya mina, leyi twarisaka ku kwetsima ka Xikwembu, xihlovo xa mikateko. I Makarios leyi. English translation mi nga yi hlayelela na hi xilungu. Vantshwa, I trust you. You are the only hope to our generation. Thank you very much. According to the glorious gospel of the blessed God, which was committed to my trust. Hlaya number 12. Yes, 11. Verse number 11, hlaya, verse number 11. Hi yona. Eh, yi hlayeni yi hela, yi se helela. Yi helele ka ya n'wina. No, why ku ri ha xihloko kwalano? First Timothy. First Timothy chapter 1 verse 11. Hi yona. Tlhela mi yi hlaya futhi. The teaching is found Okay. in the gospel that was entrusted to me to announce the good news from the glorious and blessed God. Okay, translation. Thank you very much. Hi ko yima kwalano. Leyi yi ni tsakisaka yi katsa na xihlovo xa mikateko. Hallelujah. Thank you very much. A hi beleni vana va hina mavoko. Swa ku komba ku va le tidyondzweni va yaka kona. A hi fanele mahlaya hina. Xikwembu ha khongela hi vito ra Yesu hi pfuni hi kotisi hi matimba ya Moya lowo Kwetsima. Amen. Allow me to talk under the theme that says Makarios, the key to happiness. Makarios, khiya ra ku yisa a ku tsakeni kumbe khiya ra ku ya ku tsakeni. I Makarios. Makarios i khiya ra ku yisa mina na n'wina a ku tsakeni. Makarios i khiya leri hi fanelaka hi khiyinula hi nghena la ntsako wu nga kona. Hi nghena la ku chaveleriwa ku nga kona. Hi nghena la counseling yi nga kona. Mara khiya leri ri hetiwa over eka mina na n'wina aka lembe ra 2023 ku hi lawa makhiya Makarios, khiyinula u nghena la ntsako wu nga kona. Ni nge se nwelela ngopfu, ni nge se ya ngopfu emahlweni. A ku ri na ndyangu lowu a wu ri kona a wu rheyisiwa hi mukhalabye. Mukhalabye loko va ka va kurisa vana va vona aka ndyangu lowu i xifaniso lexi. Loko va ka va kurisa vana va vona, vana mi kuma ku a va twanani lahaya kaya, va zondhana. Un'wana a nga twisisi un'wana, un'wana a nga twisisi un'wana. A mi se tshama mi hlangana na xona xiyimo xa ku vamakwerhu va zondhana? Va nga twanani, va nga kumani, va jelazelana, va ri va ndyangu wun'we. Se loko vana va va nga ri ku twananeni, mukhalabye va ku okay, ni lava ku endla ku vana va mina va hlangana. I khale ni pfune vulavula na vona mara ingaku a va le ku swi tekeni. Sweswi ni lava ku endla swilo swo hetelela loko swo tsandza laha loko mina no famba ka misava leyi hayi va ta sala va tihluphekela va ri voxe va ri divided hi ndlela leyiya. Mukhalabye a maka tihomu ta kahle to saseka a maka yindlu loko a maka yindlu a endla na tihomu ta kahle to saseka aka yindlu liya. Loko ti herile, a ti penda, a nghenisa hinkwaswo swa le ndlwini, mibedwa, swivoni, hinkwaswo. Rhumu liya mi yi vonaka yi helerile ene yi sasekile. Aleluya! Loko tirhumu leti ti helerile, yin'wana na yin'wana rhumu a yi ri na makhiya ma kona. Se a vitana vana va yena, a ku, Vananga, Ni mi nyika un'wana na un'wana sweswi u kuma rhumu ya yena, na ku tshemba na ku pfumela ku a ku na loyi a nga ta holova na un'wana, hi ku un'wana na un'wana u to vuya a tinghenela kamareni ya yena a kota ku tlela. Ma vona, a ku ri muti luwa wa ku un'wana na un'wana o vuya a tizamele xixevo, va ta hlangana ka vuswa ntsena. Ayayayay, mi swi vona ku swi le ku tikeni. Se loko papa lava va nyika va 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 vitana va teka makhiyi. Va nyika un'wana makhiya va ku ma wena hi lawa, ma wena hi lawa, ma wena hi lawa, ma wena hi lawa, ma wena hi lawa. Se mekani sure se ni kombela ku mi ya mi ya khinula tihomu ta n'wina ku mi kota ku vona na leswi nge le ndzeni. Kasi papa va ma swayipile makhiya lawa va ma hundzuluxa. Un'wana na un'wana a va n'wi nyika makhiya mo hambana na mo khinula kamara ya yena. Mara makhiya lawa hinkwawo ma khinula tikamara letiya mara va ma hambanisa ma Va, va nyika lowun'wana ra lowun'wana, va teka ra lowun'wana va nyika lowun'wana, va teka. Mara tihomu va va kombile ku ya wena hi leyi, ya wena hi leyi, ya wena hi leyi, ya wena hi leyi, va xangetela makhiya lawa va nyiketela vanhu valava. Se va ku, hayi, khinula tihomu ta n'wina. Va veke kahle na tirhibono lahaya, se a wu fika u rhanga u tsema lahaya ku sungula, ku e, se u pfula rhumu ya wena yin'wana ya kahle. A hi yeni, un'wana na un'wana u yimile laha ka ya yena, u le ku khinuleni. Ti-room a ti pfuli and mind you a va hlamulani phela loko a yimile a ta khimula yena room a nga hlamuli loyi ku a swa wena swi nga swa yena kwaleyo na na liya ya swo ka swi khimula ene a yi hlamuli lowun'wanyana e ku le ku pfuriweni 30 minutes so un'wana u hlekisa no faya va ri faya ri va ri ra ha yin'wana Ku ri khale loko se ku hele awara se va karhele va va tshametela ndzhutini. N'wana a tlakuka a tlhela a ya ringesa ku nga ka ni nga yi vekela kahle xikhiyi a kuma ku a yi khiyiwa a vuya a tshama. Se mukhalabye va va vitana va ku vananga vuyani la ndhawini ivi va hlengeletana. Mukhalabye va ku vananga makhiya lawa mi nga na wona ma tirha hinkwawo ni yo swi endla hi vomu ni yo ma xava. Loko a mo vulavurisana, a mi ta mi khenuli khale la. Se a mi hlamulani, a mi vulavurisani, a mi hanyi kahle. Ni kombela ku sweswi mi sungula ku vulavurisana ku mi ringesa tikamara letiya, un'wana na un'wana a ka a kuma khiya ra yena ku hi rihi ro khiyinula. Vana lava loko va sungula ku hlamulana va sungula ku vulavula, hey, ra rona khiyinula kwale yena, ha, ha, ringesa leri, ha, hey, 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 yi pfunile, ha, we, ha, na ra mina, ha, hey, kwale yo ke, se va ka va nyikana nyikana, se va ka va vulavula, va kumeka ku se tihomu ti pfulekile, un'wana na un'wana se u na khiya ra yena ra right. Se papa va va yi solvile, ku vhe ku sungula ku hanyiwa vutomi ku ya emahlweni. Mfundhisi, why ni nyika xikombiso lexi? Makarios, the key to happiness. Khiya u nga ri kuma, mara u tsandzeka ku khiyinula hi rona. U ri na rona. Ene u kuma ku u ri kumile, mara hi mhaka ya ku a wu twanani na loyi, kasi u khomi khiya ra right, hi ku a mi twanani kahle, a mi fanele mi cincana mi khiyinula tikamara ta n'wina ta Makarios, mi kuma ku swa tsana. Ku na vanhu va zondhanaka va ri kerekeni. Va ri kerekeni. A ku loko ku ri na mhani ximanimani a ni titwi kahle na service a yi ni nandziheli. Maxava wa chumayela xo mufundhisi wa vanhu mara loko ku ri na lavaya a ni mutwi. U khome khiya ra Makarios mara u tsandzeka ku ri tirhisa. Mara khiya ri kona. Ene leswi ta endla ku loko se lembe ri ya hela u ku Makarios a yi ku tirhelanga. Ku ri ku makhiya a wu ri na wona. Makarios yi tirhela munhu loyi a twananaka na loyi a nga le kusuhi na yena, ku va na ku vulavurisana ka kahle na makhelwani wa n'wina, ku va na ku hanyisana kahle na membara leyi mi nghenaka na yona, leyi mi khongelaka na yona. Muapostola Pawulo a ku, Mi endla xilo xin'we ntsena, mi rivala swa le ndzhaku, mi langusa swa le mahlweni. Tanihi kereke, a hi rivaleni swa 2022, hi langusa swa 2023. Makarios yi ta hi tirhela hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Ene loko se Makarios yi tirha, loko mi ba mavoko mi ta ni nyanyisa. Loko Makarios yi sungula ku tirha, Ku thumuka xihlovo xa mikateko lexi hi nga hlaya hi. xin'we na Xikwembu ematilweni. Mara Jehovha a ku ni ta rhuma mani emisaveni a yisa makariosi. Yesu a ku rhuma mina a tlakuka exitulwini xa vuhosi. I mani a nga sukela ku xitulu xa yena xa vuhosi? A sukela xitulu xa vuhosi a ku rhuma mina emisaveni. Se Yesu a ta haleno misaveni a fika a hundzuka xisiwana a nga ri xisiwana. A fika a hundzuka lowo dyoha a nga dyohangi nchumu. A fika a hlangana na ndlala, a hlangana na torha, a hlangana na swo tala. Va teka va ya va ya vamba. A ngati ya yena yi halaka exihambanweni. Va lahla a pfuka hi siku ra vunharhu. Ene na swi vona ku pfuka ka yena a activate makariosi ku yi kota ku hi tirhela. Hi ku xikongomelonkulu xa ku ta ka Yesu emisaveni a ku ri ku hi fela, ku hi kota ku ponisiwa, hi kota ku tsaka, hi va lava nkateko, hi va lavo rhandzeka, hi kateka emahlweni ka Xikwembu. Se loko Yesu a file aka misava leyiwani, loko a pfuka, ingi na n'wi vona loko a tlhelela aka Tatana, a fika a ku, Jehovha, ntirho lowu ni nga wu endla wu endlekile. Ingi na n'wi vona Yesu a ku na xibindzana xa ngati leyi nga halaka xihambanweni, hi lexi xi endlekile. Se Jehovha a ku a ri ematilweni loko Yesu a yime hi laha tlhelo, a kuma ku Yesu u endlile swa makariosi leswi a nga rhumeriwa swona misaveni. Se Jehovha a vula hi nomu wa yena a ku, ku sukusela namuntlha matsolo hinkwawo, ayayayayayaya, matsolo hinkwawo ma swivumbiwa leswi nga la matilweni, matsolo hinkwawo ma swivumbiwa leswi nga le misaveni, matsolo hinkwawo ma swivumbiwa leswi nga le hansi ka misava ma ta khinsama aka vito ra Yesu, hi ku u pfumerile ku yisa makariosi emisaveni. Ayayayayayaya, ayayaya, yi kona kereke ka xikarhi ka hina laha, yi kona kereke ka xikarhi ka hina laha. Halleluya! Se Yesu a tekiwa hi Xikwembu, a vekiwa exitulwini xa vuhosi lexiya xa yena, ku vutomi byi ya emahlweni, a fuma ku ya emahlweni, a rhangela. Se Yesu hi ku se a nyikiwile matimba hi Xikwembu, a tlakuka futhi exikolweni. Eka na n'wi vona Yesu se u na matimba, se se a ku hi mina ndlela. A nga swi vuli a nge se nyikiwa matimba hi Xikwembu, a nga swi vuli vito ra yena ri nge se tlakusiwa ku swivumbiwa hinkwaswo swi khinsama hansi ka rona. Se Yesu loko a tlakuka a ku hi mina ndlela ni ntiyiso ni vutomi, ku sukusela namuntlha Fihlo na Kreste. Kumbe vutomi bya n'wina byi fihlo na Kreste. Hi mhaka leyi n'wina aka xilo xa misava leyi mi fe khale se mi hanya amoyeni. Ay, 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 ay. Hi yona mhaka mavabyi meke mi dlayi n'wina. Mi fe khale na Yesu loko a fa a xihambanweni. Loko a pfuka, a mi pfuka na yena. Vutomi bya n'wina byi fihliwile na Kreste. A ku na loyi a nga ta mi loya. A ku na loyi a nga ta tlula henhla ka n'wina. Vutomi bya n'wina kereke byi fihliwile na Kreste. Hi yona mhaka a ma ha hanyi leswi mi swi lavaka n'wina. Ku hanya Kreste endzeni ka n'wina. Vanhu va ku tiphinele n'wina munhu ya tselela lembe kerekeni a ka ha hanyi n'wina ku hanya Kreste endzeni ka n'wina. Kun'wana ku vula leswi na leswi, kun'wana mi ri hana timali leti mi nga ti tiviki for the sake ya ku ku va na peace, ku va na ku rhula hi mhaka ya ku a ka ha hanyi n'wina, ku hanya Kreste endzeni ka n'wina. Moya wa ku rihisela ma ha ri hava hi ku ku hanya Kreste endzeni ka n'wina. A ni ngo Makarios. A ni ngo Makarios. Na tshemba ku ta twisisa ku wa hi fikile hi nga kona. Se loko hi fikile ka Makarios, ha fanekeriwa hi ku tsaka. Lembe leri hambi u nga lavi ku tsaka, ni ta ku phusha u za u tsaka. Ha, u ta za u tsaka. Hi ta ku dirimbela u za u wela kwale ku tsakeni. Mi tshama mi n'wi vona munhu luya wa ku ku na phulu ya mati la mara wo chava ku khida. Loko a ku hi a tlhela. A mara ku hisa wa kutu, ku khida wa swi navela, mara wa chava. Lembe leri ha ku rhwala hi ku hoxa phulwini ya mikateko, hi ku chava ku lwela, u ta dyondza ku phindha endzeni ka mikateko. Haleluya! Hi famba swin'we na hi ya phindha ku endzeni ka mikateko. Hi karhele vanhu lava va ku va ya ku phindheni, mara va vuya va ri na ndzhope na laha nhlokweni la. Hi vhe xikwembu lava va nga nghenangi le ko enta va langutiseni va lava ndzhope ya suka lembe leri. Va byele ku ndzhope ya suka la nhlokweni. Hi ya ku phindheni, why wa vuya na ndzhope nhlokweni? A wu nga yangi le xidziveni, a wu nga fikangi le xidziveni. Lembe ra 2023 ku laveka kereke leyi nga ta lwanyela exikhongelweni, yi twanela ka rito ra Xikwembu, yi twanela erirhandzwini, yi twanela eku rivaleleni, yi twanela eka leswinene. Hi vito ra Yesu, ku hava loyi a vuyaka na ndzhope enhlokweni. Hi ya le xidziveni, i lembe ra Makarios. A ndzi nge mahlweni ya hina. Lembe ra Makarios. Hoyu ṅwaha hu ya bambeliwa, ri bambela roṱhe. Aleluya! Hi hi khida endzeni ka mikateko. I lembe ra Makarios. Mi ta pexiwa ringi mi ri mukhegulu this year. Eka xikhalabya xi ku katana tlhela ku mbarisa ringi. Loko se hi ta katekisiwa hi maxava wa kona ta hi katekisa. Ayo Makarios! Ayo Makarios! I lembe ra Makarios. Ha tsaka, hi va kateka, ha tsakeriwa, ha kateka. I lembe ra kona. Xikwembu a xi mi katekisi. Mi ta tlela atindlwini ta Makariyosi. Driver movha wa Makariyosi. Ku va na ofisi ya Makariyosi na vana va Makariyosi. U ta ambala swa Makariyosi. Hinkwaswo ku ta va ku ri Makariyosi. U khoma foni ya Makariyosi. Hinkwaswo i Makariyosi. Nchumu wa Makariyosi i nchumu wo tsakisa. Nchumu wa ku ku katekisa. Famba xivonele ka hosi. Va kateka. Swi fambela kahle. Makariyosi. Amen. N'wina i khale mi nge se tsaka. Ku humelela yini? Makariyosi a yi nge se fika. Yesu a nge teli mahala laha misaveni. Hi tiphina laha misaveni. Loko hi heta, hi tlhela hi ya tiphina na le matilweni. Hi famba swi ri ka hosi. Hi tiphina kwihi? Laha misaveni. Loko hi heta ku tiphina laha misaveni, hi ya tiphina kwihi? Namuntlha loko mi fika kaya, fikani mi ya xikolweni. N'waku na xivoni ku hava ya na fesitereni. Ku fika ku ku njhani nhenha ya matimba? Hosi yi na wena. I lembe ra Makariyosi. Mi ta swi endla leswi nga mi byela swona. The just shall live by faith, not by sight. Lavo lulama va hanya hi ku pfumela, kumbe va famba hi ku pfumela, a va fambi hi ku vona. Loko mi fika kaya, mi nge se za mi dya no dya, mi ya na xivonisi. Mi fika mi ku, ku njhani nhenha ya matimba? Hosi yi na wena. Leri i lembe ra Makariyosi. Loko ku ri na mukhalabye va ta ku N'wagezana u vulavula na mani? Munhu wa n'wi hlekelela hi le Makariyosi. Hi famba hi ku pfumela, a hi fambi hi ku vona. Ni swi vula ka mhaka ya khongelo. Loko mi fika kaya yanani xikolweni. Loko u ri hava lexiya xikulu wo teka xexiya xitsongo u tivona u kombetela ku ku njhani nhenha ya matimba. Hosi yi na wena. Lembe leri i lembe ra Makariyosi. Chayela nyana hansi nyana. Ni mi dyondzisa xikhongelo lexi aka lembe leri. Loko mi pfuka nampundzu mi nga se tshama hansi. Loko mi pfuka nampundzu khongelani xikhongelo lexi nge, Xikwembu na khensa siku ra namuntlha. Ni kombela ku ni nga ku dyoheli naswona na mina ni nga ti dyoheli ene ni nga dyoheli munhu ka dyambu ra namuntlha. Mo amen. Loko mi ku mi lava ku katsa swin'wana leswi nga ta mi ku swi khongela swi khongeleleni mara mi nga rivali ku loko mi pfuka nampundzu mi ku Xikwembu dyambu ra namuntlha ni nga ku dyoheli na mina ni nga ti dyoheli ene ni nga dyoheli munhu. Hallelujah. Xikwembu a xi vuli Xikwembu ni nga ku dyoheli aye Xikwembu ni nga ku dyoheli na mina ni nga ku dyoheli ene ni nga dyoheli munhu. A xi vuli Xikwembu Xikwembu na mina ene La hi laha mi nga ta vona Makariyosi yi activate-iwa yi va active. Phela ma va na mali kumbe ma deposit-eliwa mali mara loko mi ya bank mi nga yi kumi ka ATM. Loko mi nghena moyeni a a andzeni va ku yi kona mara yi le moyeni a yi nge se. Kombe khiya kwalaho. Famba ni ya khinula mi teka leswi swi lavaka. Famba hi pfumelo a hi fambi hi ku vona. Makarios. Lava ku ya khongela na n'wina kwalani hi nga kona. Mi nge se hlambela vanhu mavoko. Xikhongelo lexi hi ya ku xi endleni, hi ya khongela mahlweni ka Xikwembu. Xikwembu, ni khensa khiya leri u nga ni nyika rona ra Makarios. Mi ni pfune ni khinula ndhawu ya ka hina. Famba swi ri hosi. Ene hi ku mi na khiya, mi nga khoneli van'wanyana. Hi nga endleni hi ku mi na khiya, mi nga khoneli van'wanyana. Xikwembu a xi vuli xi ku katekisa. I lembe ra Makarios. Ti-worshipers tana hi ya xavele risimu leri nga ta yisa ku khongeleni Xikwembu xi ta xi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Loko ni heta ni ta nghena ndhawu yin'we ni ta va ni ku khongelela kereke hi ku katekisa hi nyika mikateko ya Makarios ya lembe leri hi yi activate ku yi mi tirhela. Aleluya. A hi yimbeleli nkarhi wo leha, ho yimbelelanyana hi kuma nkarhi wa ku ya khongela, ni ta kota ku ya khongelela vanhu, ni profeta Makarios ehenhla ka kereke. Bless the Lord. Matimba, matimba, matimba ya moya wo kwetsima. Yes, Lord.